Kiranu abamenye ko rwasensemo ya Nyatieko yo gutoka sebunge ya Kitutu Chache South nigo babwate kibakogokera neye magega yo kobekerwa amacha sensemeyo ayo aberega koba umuchando omonene korengana barabwo nigo bakwanira imicando babere bawetera nabo igamagani ari baganitie achikoikeraniwa eriyo wekonya asema tukari bosyo Mildred Momanyi no roboti urwaso bwime amache naro obugima ekerata yo nigo etugo na mwanya bantu bagwetera amakongu amange abamenyi bensemo ya mwechogoli imeye nsemo ya Nyatieko imeye bunge ya Kitutu Chache South nigo balene kibakwegokeria maiga yokoroseliwa egetacho kia mache ekyokonyekeirire egeka egetambe koroisiwa buna bakwerera amakongu babeire bagwetera community ya ikaransete egata ngakitora kole tonyora amache agotokonye mine community kiagera abangina abange go bale kogendale cyombe go cyane go cyandika nonyene megondi go twale go cyandika ntwatakete ko beka chinswe egagato kachake project yeiga e project yagende go 2013 egati kajigasira pi go ikachinga kieji nantu anyorire omwesimigwa honorable Okengo Nyambane aimukire gotokonye muradi oyo omochando bwa amachi twabwata sense meyeiga oyare ngobokomu amachi gotukuruare por 2013 abantu baito bakwamete amache go bakorwa bagenda lya Nyambambo inse ose bagenda ali lya Kinara roche mate bona abantu baito lero bagogete bakonyora amache asobwange nigo bagokeire egetambukirekyo ase batebire amacha yo nachiko bakonya ase kigasi cyabo cyakera lituko nonya nase etugo yabo yabeire January the drought is on abana nguche kugora bale skuru amacha yagakonya tabante community bonse pino no mongino mogotu nguchiko mwene poere anyare ko bagago tacha amacha yaiga oira okorera kende amacha yaiga gotokonya kwa chiombe chinywe intutweka banyene twaroseria endagera intutweka abanyene yaba raisi nonyene kero kwenda none kanisa igugo sasima na gosibichi anga chia ubiya chingoko gochikonywa nebinto byonse ige gatobera raisi noyo igaka yebwate irororo na batoko moteria agendererio koboko kuku elinderio agenderere gotokonya ngasanya yako bagakumusesenia boigo nigo barwa okugani kwabo gochiase Okengo Nyambane ase nonya na boigo bakwanera gati yalia abeire gakubakonya terigendo kema kolire mu muroyo minto Okengo kuna bone pale mwatira gocha iga omoro muyobekire na yarabwe ko begete ne chibesa chiaye Yesu eskuru ya Nyabundo primary na arete tetangi obeire kago tokonya bune community ya none ka tubwata amakongu ao kuna bone transformer ya mwecho boligero murero njanya gosokya igotoko gosaba okwane president yoito William Ruto egera onyare gotobekera na into murero abantu baito ba mate na rugora abanyoro murero last mile ase chinga kiecho nigo bairari bagalia bene na kumwakera Okengo ngambia mono ase okwene kianga omochandobo okeanire gotogwakera omugambi to Okengo Nyambane biyamono sana asenjereria anyare goko bagago konya abantu baito Banyatieka iga unabona amacha ya muroche akonyogo gaiga na amacha akorwa tambe na gravity kurwe mangarugoro ime ochaga chengwira nyo mugambi ominto choiri Okengo Nyambane biyamono asengencha turusirio bosoko turusirio ibuyu motu abangina tuachande kire toko ndarocha segeta tambe sana lakini maana toka mataimbi biyamono asengencha omweshimiwa airiro koboko naenda airire getambo keroko iwa ama ebirero byabangina nabagaka nabana generation yanke asingencho yo tokonya amache kurwa se spring bono nigo abamenyi kurwa sensemo ya mwechoboli banyorene kibakwegokera mega yokonyora amache ayabore asegekege tambe ngoripoteria egetaseni Kiandizi TV kurwa gaiga asensemo ya Kitutu Chache South eletaliane Mildred